Cä yɛ ner yɛn nɛy ti na gua̱thni diaal ɛn ta̱yɛ thi̱n bä yɛ jiök wec nuɔɔrä min gɔaa. Ɛ ɣän ruacdä mɛmɛ ɛ go̱o̱rä yɛn ɣöö bɛ lät. Wec in gɔaa wi̱i̱ gaan wäär wi̱i̱ bööth diɔ̱k wi̱i̱ gɛ̈w baŋ wi̱i̱ tho̱ny ni̱n. Ɛ ɣän min go̱o̱rä bä la̱t yɛ jɛ mɛn. Bia ŋäth ɛn ɣöö ni̱n ci Riɛk Ga̱a̱y cɛ ma jiɛ yol cɛ cɔl. Ɛn ɣöö jɛn in bia kuäär kä Sub County. Kä ca lö ɛ SPLM-IO. Mëë ci muapäthdiɛn kuany kä North Ayod. Ɛ ɣän min bä la̱t yɛ wec gua̱a̱r. Cäŋ ëëdan ëë ca la̱t ɛn ɣöö ca North Ayod ca jakä Sub County. Ɛ ɣän cäŋ ëë cɛ la̱t yɛ ɛn ɣöö cɔɔk ɛ bo̱o̱r ɛmɔ mɛ no̱o̱ŋ kɛ Riɛk Ga̱a̱y ɔ. Ɛ yɛ cɛ bi moc ruɔ̱n mi cä kɛ ruɔ̱n ciɛ nyam a ga̱a̱r. Ko̱n walɛ min ca ma jiɛ yol ca cɔl kä ca yiɛn ji̱ IO. Bia ŋa̱c ɛn ɣöö yɛn North Ayod ɛn täämɛ ci dee a ji̱. Cikɛ ben rɛydun. Ɛ ɣän yɛn mi cia bi car kɛ wei. Bia ŋäth ɛn ɣöö ɛn täämɛ cia thia̱a̱k mi bia baar. Kɛ ɣöö la dhim ɛn ma jiɛ yol bi cië man ni ba Riɛk Ga̱a̱y jiö min ca la̱t ji̱ IO. Cakɔ dee mi nhöw. Kɛ ɣöö ni cɔɔl jɛ rɛydun kɛ ɣöö jɛn kɛ wä bo̱o̱r. Tɛɛnä kɛ North Ayod kɛɛl kɛ yɛ. Ɛn walɛ ɣöö jɛn tɛɛ nɛy ti mi ca ja̱ ti te kɛɛl kɛ Riɛk Ga̱a̱y bo̱o̱r. Ɛ ɣän min bia ŋa̱c bia wec gaan wäär bia luɔth. Ɛn lärɛ mɔ mi lärɛ dia̱a̱n duɔth kɛnɛ mi lärɛ kuɔn nyamɛni kɛnɛ mi lärɛ ji̱ IO diaal tin te ji̱ idaarɛ. Ɛ ɣän yɛn carɛ gɔaa. Kɛ ɣöö cäŋ ëëdan mɔ kiarɛ thäk bɛ lo̱. Ɛn ɣöö ruac in ca la̱t ɛ Riɛk Ga̱a̱y. Ɛn ɣöö ba North Ayod ba jakä Sub County. Ɛn walɛ thilɛ ram mi dee cɔl ɛ Riɛk Ga̱a̱y. Riɛk Ga̱a̱y kɛnɛ nɛɛkɛ tin te bo̱o̱rɛ kɛnɛ tin ci nyuur. Ɛn ɣöö la dhim mi göönɛ ɣöö banɛ North Ayod banɛ da̱a̱k. Kɛnɛ i̱ da̱ŋ rɛw rin kɔn in tɔ kua̱r tin ca cɔl la tha. Kɛ ciën teny kɛn diaal. Ɛn kɛn ji̱ mɔɔk göök. Ɛ ɣän ɛ yɛn min bia ŋäth ɛn ɣöö cɔw ti̱ti̱ ti kap kɛ SPLM-IO kä kap kɛ SPLM-IG. Kɛn da̱kɛ ni thok duëël nuäärä kɛn diaal. Kɛ ɣöö gua̱thkiɛn diaal cikɛ ka̱rap thikɛ kumɛ kä kɛn diaal. Lakin kɛ ɣöö kulɛ ram ɔ gärɛ kɛ ciöör caap. Ɛn walɛ SPLM-IO min ca kuäär ɛ yiɛn. La dhim nɛy tin kɔn in kua thi̱i̱ru kɛn. Tin kua nyam nyam inan thi̱i̱ru kɛ nyam nyam inan. Thilɛ ram mi ŋäcɛ kä Nathɛr. Thilɛ ram mi ŋäcɛ kä Akoba. Thilɛ ram mi ŋäcɛ kä Panyijiar. Thilɛ ram mi ŋäcɛ kä Mayɔm. Ma cäŋ i̱ ci ji̱ Panyijiar nyieny cäŋ i̱. Kɛ nɛy tin kɔn in lɛr kɛn lɛr inan kɛn liw. Kɛ nɛy tin kɔn in te rɛy thän ɛ Gat Macäär. Kɛ ɣöö la dhim bi Gat Macäär te rɛy kä bi kumɛdiɛn lä raar. Ɛn jɛn ɛn ëë ku yiëëc da̱a̱k kɛnɛ dhiliŋ kua rɔ̱ lɛ bar kɛ jɛ. Ɛn ɣöö ba lɛr mi cä kɛ lɛr ɛmɔ ba wä lɛr ɛ kɛn. Cäŋ wa Gat Macäär lony kua lony kɔn runi da̱ŋ rɛw cä kɛ mëë ca wä yiɛn kä South Africa. Kua lony ba thɛnä bɛ SPLM bɛ jieen ɣöö la dhim cɔɔlɛ wala cɔɔlɛ muapäthin cɔɔlɛ deputy chief of staff ni. Amäni ɛn bol mandiɛn bä ba nyɔk kɛ mi cɔal kä jɛ rɛy ruɔ̱ɔ̱p. Cä kɛ mëëdan mëë canɛ ben raar cuɔ kɔn bä ka lak wä kɛ kumɛ mi tekɛ 21 state. Ɛn jɛn ni ci Junub Sudan bä däk kɛn liw. Ɛn ni lärkɛ ɛ nyam nyam. Min ɛ la dhim ɛn täämɛ pan cia liɛŋ. Ɛn ɣöö kä Torit ca raan nä kɛ ɣöö mackɛ ni mi yal ɛ kun nyi̱n kaaŋ. Mi la cal ɛ pa̱a̱r buth mackɛ ni jɛ tetdɛ. Ɛ kukɛ ji̱ SPLM-IO. Ɛ kukɛ nɛ Thomas Cirillo. Ɛ kukɛ nɛ Aji. Kɛ ɣöö kɛn diaal na̱kɛ kɛ buɔth. Mi dee Junubi nä, näkɛ ɣöö mac kɛ mi yalä pa̱a̱r buuth tëëdɛ ɛ la kun nyiŋ kaaŋ. Banɛ ŋa̱c ɛn ɣöö dowlä ɛmɛ mɛ tekɛ Salva Kiir kɛnɛ mujrimin ti ladhim go̱o̱rkɛ ni ɛn bul in pua̱rkɛ Kiir kɛ ɣöö gɔakɛ kɛn diaal. Nafs ɣän jɛn SPLM mëë däänä rɔ mëë kɛn diaal kɛn nɛy dee ri̱ŋ raar kä IO cikɛ ka̱rap. Ca kua wec kualɛ kɛn kɛn kɛ Salva Kiir cikɛ päräk. Mä näk naath na̱kɛ naath ɛ kɛn. Canɛ cu nɛn ɛ ni ɛn ɣöö mëë canɛ ben raar. Cuɔ ta̱ŋ kinyɛ bi nääk kɛn. Cuɔ kuny rɛy tɛ̈t kä IO la no̱o̱ŋ ɛ ram mi ci li̱w ni kä London. Bɛ wä naŋ ni ciëëndiɛn. Kam dhɔaari la calä ɛ Maganis kɛnɛ Pangak. Yani naŋ ɛn a thaani da̱ŋ diɔ̱k kɛ arbiɛ. Kɛ ɣöö kɛn puɔ̱ckɛ cä kɛ ŋoŋ mi nani ci la ben rɛy naath rieenä. Ɛn ɣöö dee ji̱ Pangak ku jiöök kɛn a ta̱ŋ kɛ nyɛ nääk kɔn. Kɛ ɣöö go̱o̱rɛ ɣöö bɛ kuändɛ aar piny. Ɛn jɛn ɛ nëëdan mëë kuɔ̱ny ŋäk ɛ ta̱ŋ kɛ nyɛ kɛ rɛy tɛ̈t. Ɛ ɣän a walɛ mi lo̱kɛ a ji̱ lo̱kɛ IO Kitgwang duŋ gat rɛy wec duɔ̱r rɛy lɔkä. Ɛn jɛn ci gaat diaal li̱w kɛ ciötdɛ kä Wäl Nyääk mëë pay gat mɔ ca̱a̱r ba̱ny piny. Pay wä kä a ji̱ ni ɛn thiäk kɛ mɛ. Ɛ ɣän ɛ yɛn nɛy ti ŋɔw bia ca̱r ɛ gɔaa. Ɛn ɣöö corruption min ca däk kä jiäämni. Ɛ faction ni SPLM thilɛ ram mi gɔaa rɛydiɛn kɛn diaal. Thilɛ ram mi banɛ pär tet kɛ ɣöö tɛm mi gɔaa mi dee la̱t kä Junub Thudan. Kɛ ɣöö ciɛ nyɛɛdan mëë ci gaatnä wi̱c cäärä kä Jubɛ. Ciɛ jɛn ɛ nëëdan ɛ dee kumɛdɛ. Dee bɛ la̱th rɛy thänä kɛɛl ɛ gat mɔ cäär cäŋ kɛɛl kɛ ɣa̱lɛ kɛɛl kɛ duel kɛɛl kɛ thunduk in la̱thkɛ yio̱w wä thi̱n kɛɛl. Kɛ ram mi wä yio̱w kɛ wä käw kä muktäp kä bɛ bɛ tɔ̱w cäŋ. Ciɛ jɛn ɛ nëëdan ɛ näk gaat nuɔ̱ɔ̱rä wi̱c cäärä kä Jubɛ. Ca kɔn mislead. Ɛ nɛy rin kɔn in go̱o̱rkɛ ɣöö kɛn diaal bikɛ li̱w kä kuäär. Kɔn in lo̱kɛ ɣöö Kiir kɛnɛ gat Macäär ba wec ba naŋ ɛ Junub ni ɣɔ̱kiɛn te nikiɛn. Lo̱kɛ ni ɣöö kɛn diaal cikɛ käraap ni kɛ dhɛmɛn SPLA. Kɛ ɣöö Salva Kiir cɛ Junub ni kum nhiam naath. Kä ci Riek Macäär bä cɛ Junub ni kum nhiam naath. Kɛn diaal ŋa̱ckɛ jɛ kɛn ɛn ɣöö mi ca wec moc gaanun. Kɛn diaal dee kä kum. Ɛ can kä da̱ŋ walɛ naŋ kɛ Junub Thudan ta̱a̱rä kɛn. Ca kuany ɛlɛ ɛ ji̱kɛ. Ɛn walɛ ca la̱tdɛ kɛnɛ ta̱a̱ riekdɛ. Ca pen ɛ kɛn. Ɛ caap Junub diaal. Ɛn kɛn ɛn walɛ thilɛ tëë mi te nhiamdiɛn. Ro̱l jaani, ro̱l tɛ̈r, ro̱l Otuka, ro̱l Nuɔ̱ɔ̱rä. Go̱o̱rkɛ ni ɣöö bi wec ti cuŋä kɛ ɣöö la dhim bi cɛr ka̱a̱t ga̱a̱nkiɛn. Mi cu gat Riek Macäär cuɛ köt thor biɛl in naaŋ kɛ gua̱n. Cuɛ lööc jɛn ɛ thakä-nɛɛn kä caap tëë gaŋ kɛ gua̱n näkɛ 1991. Mäni ɛn walɛ kɛn diaal thilɛ mi jiäk kɛ kɛn kuäärä Riek Macäär gëër lia̱a̱k. Ɛ ɣän ɛ ba ŋäc ɛ kɛn ɛn ɣöö kulu ta̱a̱ riɛk tɛɛkɛ tin jiäkɛ kä tɛɛkɛ tin gɔwkɛ. Kɛn jiäk ti̱ti̱ ti ca la̱th nhiam Nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ kɛn ɛn walɛ kɛ kuändiɛn ŋänɛ ti nhɔakɛ kɛn. Ɛ ɣän ɛ ben jiök wec gaan wäär. Carɛ ɛ gɔaa. Kön täämɛ mi ci nɔɔth a yio̱o̱t mi cɛ tekɛ muapäth ni da̱ŋ rɛw. Ɛ ɣän ɛ cuarɛ yɛ bi da̱a̱k cäkɛ Padi̱ŋ kɛnɛ Nyirɔl. Min bokɛ Nyirɔl kɛ ria̱a̱n nhiali. Ɛ ji̱ Padi̱ŋ a Padi̱ŋ kɔc. Ɛn walɛ kä muɔk go̱o̱k mi wayɛ wä joc. Ɛ ji̱ a ji̱ tin cia kuääriɛn yiɛn. Bikɛ wee kä Maluaŋ ɛn ɣöö Maluaŋ Kɔc kɛnɛ Wunbim kä ba Pagil kɛnɛ gua̱thni ɣɔ̱kiɛn ba kɛ bök kɛ ria̱a̱ŋ nhial ëë. Ɛ ɣän ɛ yɛn ca rɛy la Gaawäär, ca rɛy la Nyaŋ, ca rɛy la Ciɛŋ Teny, ca rɛy la Ji̱thep, ca rɛy la Ciɛŋ Pɛr kɛnɛ Ciɛŋ Jiɔak. Wä Nyaŋ mä thilɛ ram mä bi ɛ luäŋ kɛ mä dääkɛ kɛ mi nhɔwɛ. Ɛ ɣän ɛ yɛn jaakɛ muɔɔk göök. Kä ɣöö no̱o̱r kɛ tin kɔn ɛ kä ca bi lip bä buɔth. Ɛ ria̱a̱ŋ nhial i̱ Kiɛɛr kɛ kuäär mä thi pekdɛ. Ɛ ɣänä wec ga̱a̱n wäär.